Kuntiang tahan tak kahunyo di bawah kuliran taji. Asa mulu kato dahulunya tiko limbago nan kajadi. Partamo sambah mangambah kaduo basudu basi. Katigo sirih jepina. Siriah talatak di atas sarano dipasambahkan panilia dengan joker yang panjaput Bapak Wakil Gubernur nan alah tubuh. Ukiah kakek kakek dunia, ukiah hati bakadaan. Siriah sabcah yang dikabut punya, hanya sampai pasabatan tubuh. Pinasar kita digatok kalau tinggal di rangkuangan. Sada satu pun kita dipali, silahnya tinggal ujian video. Dan dia sebuah minta diputih, sinang tak tandul di hati.